Tuni in ah a thakin ah khatvei kimu kik theihna Topa thu le late, ama thute sut kik thei a kikumkhawm thei ding mah lungdam mahmah ing. Tuni thu kikup ding a thulu pen bang hiam cih leh na nuntakna a laih thei ding Lai Siangtho sunga na awlmawh khol loh ngeina khat. Na awlmawh khol loh ngeina khat. Hih pen a thupi mahmah thu khat hong hi ding hi. Theih bel thei hang, ahi hangin ah i zat khol loh khat hong hi ding a. Bang hangin ah i nuntakna ah ka kha thanem ci-a i thanemna zong i theih pipi in ah bang hangin ah sem kha kik teitei i hiam? Topa sungah zong eite hat kisa deuh, hat zong kisa, zingsang in ah hat kisa. Ahi hangin ah nitak tun lam tak ciangin ah a bangci ka hiam cih khawng tawh khat veivei i nuntakna ah kipai thei hi. Tua manin ah tuni i nuntakna ah a kisam mahmah thu khat tuni ah sinkhawm ding hi hang. A PowerPoint ka bawlna zong bang hang hiam cih leh khangnote ei pau theih khol lo na hih ciang uh a ka gen nop teng ken ah a note tawh ka suk pah hi ziau leng. Tua ciang na sim le uh cin tuni in ah Zo pau a ka gen teng zong hih sungah om pah ding hi ci-in gen nuam ing. I theih tam, i tel tawm a cih khat na za ngei na maw? More knowledge, less power a cih mah banga tu hun tak cianga online tungah thugen zong tam mahmah. Kei zong a pa maw? Online tungah thugen tam mahmah. Thu hoih nono hi zong hoih i ve, amen, amen, amen ci-a kici ziahziah hi hanga tha taktak nei khol lo, kithahat tuan khol lo. I Khristian nuntakna zong thu tampi tak thei in ah ahi hanga i nuntakna ah tua zahta mapai khol lo, i kha tha zong tua zahta hat khol lo cih khawng zong om thei. I theihna tam ahi hang kha taktak ah i hat zawh lohna zong tampi tak hong om a. Leitungah thuman thutak zonga i om hangin ah a kician taktak, ka nuntakna bang kician taktak a nungta ding ka hiam, ahih kei leh ka thahat nading taktak bang hiam cih pen line tung bangah thu a tam mahmah hanga kinei tuan lo hi. A lang lam khatah kipai zaw thei kha. Tua pen bang hang hiam cih leh i sung pana Mangten bang hiam cih leh inner negotiation cihna hong om. Inner negotiation pen bang hiam cih leh i sung pana kido, i gengen sa mah banga cidam nading zong kigengen thei mahmah, theih mahmah, i theih loh mahmah om lo. Ya, singgah khat kipia leh a hoihna pen kisut thei gai. Almond seed zong bang hiam khat om leh a hoihna thei mahmah. Ahi hang zingsang lama bel lawm mahmah hi kei, ahi hangin ah nitang tun tak cianga nasep kigim luai cianga KFC sai nawk phei leng, tu nitak bekbek ne lai nu hi den kei, i sungah kido den kei. Zingsang a hoih nuam mahmah, ahi hang nitak tun tak cianga i ut banga ei le ei kimaisak kha pahpah. En choice pen a hoih thei mahmah. Tua hih leng hoih ding, tua cih leng hoih ding, ahi hang i sungah khat le khat negotiation, sumzuak le sumleite dana, van kidek dana i sungah kidek pahpah. Tua khatvei bek, tua khatvei bek. Hih khatvei bek KFC tu nitak bek ne leng ning tua zahta zong, ka cidamna zong tua zahta hi khol kei teh ci-a ei le ei kidodo, kidodo. Hih pen hi lele kei a nasem hi veng. Ka ut bang ka ne kei ci kimaisak leuleu kei bang khat veivei nitak. Tua dana in ah khat veivei tak ciang i nuntakna kidona, kidona ci kei ni, Pasian le dawimangpa kidona bel a tuam khat a ci phot ni tuni in ah. Tuni in ah i gen nop pen ei le ei i kidona koi banga gualzo ding hiam cih tuni in ah gen ding hiam? Ahi hangin ah i theih ding khat bang hiam cih leh tua kong cih tak ciangin ah tuni pen antanna thu ahi ve kong gen nop. Antanna ahi hang, antanna bek hi lo in ah tuni in ah bang hiam leh antanna pen kidekna a hoih mahmah khat hi in ah, ahi hang i nek i dawn i sunga a kisam ding i nek ding hoih mahmah, ahi hang a val le a hoih lohna kithei mahmah. Tua mah bangah tuni in ah an bek hi lo in ah thu zong hi ta leh, la hi ta leh, tu laitaka a khit pawh mahmah entertainment, Netflix te pawl, tak ciangah drama te pawl, a tuamtuam, tua tak ciangin ah i kingakna khat pana i paikhiat ding pen haksa mahmah. Tua mana tuni in ah bangci gualzawh ding, bangci gualzawh ding, koi bangin ah Pasian tungah ki-ap leng, ahih kei leh koi bangin ah ka nuntakna pai leng hoih zaw hi cih pen thei mah ta leng i hih zawh loh, i kidek, i kidam zawh loh pen koi banga kidek kidam zo a Topa thu tawh pai thei ding hiam? The first battle was over appetite, ci ve. The first battle was over appetite. Dena ka gen khempeuh zong hi mah, entertainment khawng, bang khawng tak ciang, video khawng, game khawng, a tuamtuam hi mah, ahi hang leitungah i kankan tak ciangah mawhna kipatna le mawhna hong paikhiatna pen bang ci-a Lai Siangtho in na gen hiam cih leh nekna pan ci ve. Nek le dawn pan mai mawk ve. Bangbang i mawhsak hang mate. I tate khawng a game kimawl lua uh teh, ahi zongin ah tua kimawl lua uh teh, ahi zong a zan thapai pai i ci hang tuate pen a masa na hi khol lo in ahi hang hih nek le dawn tung pana Pasian langpanna hong kipan masa. Genesis 3na en suk leng Satan in ah Eva a khem tak cianga Pasian in no hong it lo hi inteh ci. Bang hiam cih leh huan laizanga a singgah bawl nesak lo a cih tak ciangin ah Eva in zong Pasian in hong it taktak tam maw ci a, amah le amah kimuang mawh ta, kimuang lah ta. Tua laitakin ah serpent, gulpi in ah a khem tak ciangin ah Pasian in ah no pil ding, no siam ding le no hoih zawk ding le na thahat zawk ding uh, Pasian na bat ding uh deih lo ahih manin ah hih hong nesak lo hi a cih tak ciang Eva pen lunglut semsem, lunglut semsem, a singgah et tak ciangah lah bangci, huan sungah singgah khempeuhte sang a mel la hoih zaw zong puang hiuheu in ah hih ci mawk ahih ciangah duhhuai mahmah a om tak ciangah hih ta bang ci hiam cih leh desire push against trust ci ta. Utna in muanna do a, tua teh bangci lunggulhna kipiakhia ta hi. I lunggulhna piakha ta, a sungpi letmiauh ta. Eva in ah tua a lunggulhna pen a ngaihsutna khempeuh tawh piakha in ah tua dawimangpa khemna na kia ta. Tua manin ah hih appetite i cih pen Satan in ah hih nek le dawn kidek zawh lohna pen Satan in ah a gualzawhna lianpi a kipatna hi mawk ahih cianga Jesu mahmah zong hong pai tak cianga Adam nihna ahi Jesu hong pai tak cianga bang tawh na khem? Jesu baptize in ah Pasian nasem dingin ah hong paikhiat tak cianga a khemna lianpi, a gualzawhna khemna pen nek le dawn mah ahih manin ah Jesu zong Satan in ah nek le dawn tawh a khem pen ahi mah ding hi mawk ahi. Tua hi leh tuni in ah Jesu nangawn Satan in ah nek le dawn tawh khem leh mihingte, ei Jesu za a thahat lote, Eden sunga mawhna om nai lo a Adam-te a khem mah banga ei pen tuni in ah hong khem thei ding hi mawk ahi ve. Ngaihsun mahmah ding maw? Tua manin ah hih takah Christ in the wilderness, Jesu pen gam sungah hong om. Jesu pen gam sungah hong om tak ciang hih ta bang ci hiam cih leh after baptism, tena ka gen mah a kibaptize khit tak cianga amah pen Pasian in ah ka tapa hi, ama thu na um un. Vantung pana Kha Siangtho zong a baptize laitaka vakhu banga hong pai in ah Kha Siangtho om tak ciangin ah a tapa ahi Jesu zong a tui tung om, Pasian in ah ka tapa hi ci gen suka tua a kipan in ah Kha Siangtho in ah gam sungah makaih in ah bang khemna ngah pah, gulpi khemna ngah pah hi mawk ahi. Tua manin ah tuni in ah hih takah bang mu thei hiam cih leh i kituiphum khit tak ciang ahi zongin ah Pasian sungah i ki-ap tak ciangah pen dawimangpa khemna hong pai limlim cih pen hih takah a formula dana hong pai hi a. Jesu bang pen gam sungah ni 40 le zan 40 om in ah kuamah om lo, a gei-ah a hanthawn ding zong om lo. Tua takah mualte bek om, suangte bek om laitaka amah in ah ni 40 le zan 40 antanga na om a, Satan in zong tua takah amah na khem, ahi hangin ah Satan in ah Jesu na khem zo lo. Satan i khem masakna pen nek le dawn mah tawh na khem suka, ahi hangin ah Satan na khem zo lo. Nidang in ah Australia khawng pai ma khawng a, Kawlgam khawng a bang ci kei hiam cih leh gam thumna khawng om leng nek le dawn pen hoih mahmah ding, singgah zong tam mahmah ding. Kawlgam khawng a apple khawng kiduh mahmah, kine zo lo. Malaysia ka om lai bang uh pen nungaihte bang pai cianga nungaih pen a ka ciang thupi ka sakna Australia meitei cih khawng puak se maw. Malaysia khawng hawh le apple cih khawng lim cih ta lim sai tua lai khawng. Ka laisai Australia nak ut mahmah hang ei, Australia om leng bel sa zong nek ding kisam nawn kenteh, vitamin nasia mahmah ding cih khawng a, kei le kei tua lai khawng a ngaihsun deh bek. Appetite versus the word of God. I an duhna ahi zongin ah, leitung duhna ahi zongin ah, hih Pasian thu tawh hih takah khin khai khawm leh. Tena i Lai Siangtho munah i gen mah banga mihingte pen an le tui bek tawh kinungta lo a, Pasian kam sung pana, hu pana hong pai Pasian thu bek tawh kinungta hi cih mah pa. Adam le Eva en leng pen amau kisapna bangmah om ngiat lo, a vitamin chuh teh lah hi lo, a nek ding dang om lo lah hi lo. Ahi hanga bang ci, tua singgah khat hanga na kia hi ve. Jesu en leuleu le, Jesu leuleu pen amah gilkial taka ni 40 bang an ne lo a om laitaka Satan in hong khem in ah, ahi hanga Satan in khem zo lo hi se ve. Hih cih ni bang en kak leng pen a taktaka Eva pen a kiathuai vet lo hi ve amah. A nek ding tam cih ta tam. Hih tungtanga en leng tu laitak zong Seventh Day Adventist te midang ten koi bang mawhsak hiam cih leh, i nek loh khawng bang khawng a om tak cianga hong mawhsak cih dang mawhsak no, khasiat huai tak uh ci, tua ne thei lo, tua ne thei lo. Hehpih huai tak uh ci, ing ci zuzen ka lai ei, tua ne kha lo a hehpih huai zuzen maw ci, ci bek ei lungsim sung om maw tua. Hih takah ngaihsun leng. I nek ding tam cih taka tam tua sa, nam li nam nga khawng i nek theih loh lel tak hanga i nek theih ding tha om nading tam cih taka tam. Eva zong tua dinmun a om ahi ve. Ei zong tun tua dinmun lian a om ahi ve. I nek theih ding tam, Australia omte bang a sa thu ding tam mahmah. Ahi hangin ah Eva pen na kia, a gilkial hi vet lo a na kia hi ve Eva. Ahi hangin ah Jesu leuleu pen gilkial mahmah a Kha Siangtho in ah paipih ahih manin ah bangci, Kha Siangtho in ah gualzawhna na pia hi. Tuni in ah i gualzawh lohna a om khak leh ci ni, hih takah bang kimu ciang hiam cih leh Kha Siangtho i tonpihna i neih leh, amen, gualzawhna kinei ding hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tua manin ah hih takah a dinmun en leng appetite mah hi ve mate, an duhna mah hi ve. Jesu in khemna a tuakna zong an duhna mah, Adam le Eva i tuak zong an duhna mah hi ve. Ahi hangin ah Jesu in ah Kha Siangtho in ah tonpih a, Kha Siangtho tawh na ton ahih manin ah gualzawhna ngah hi cih pen hih takah kimu hi. Lai Siangtho sung et tak ciang tu-in ah bang hong pai ta hiam cih leh i gen ding pen antanna maw, antanna thupitna gen ding hi hang. The disciple scripture keeps returning to. Lai Siangtho bup sung na simsim, na simsim tak ciang a, a hi ci keihsah ci mai ni Kawlte pau in ah maw, a ropui lutuk thu an tih duh a khan. Eng e an tih? Ti cuan antanna na hi uh e ve. Maw, antanna na hi uh. Bang hiam cih leh hih takah en a en suk leu cin Daniel zong a gam kikhel nading le a minamte kikhel nading a deih uh taktak ciangin ah bang hiam cih leh Daniel kua thum sungah Pasian tawh na ki-ap a antanna na bawl. David zong in ah Late 35:13 bang ci, I humble my soul with fasting. Kiniamkhiatna tawh, antanna tawh Topa tungah na pai ahi hi. Tak ciang hih tak bang ci, Acts, sawltakte zong amau kisam mahmah thu a om tak ciangin ah bang na hi uh hiam cih leh antanna mah tawh na na sem uh hi cih kimu thei. Tuni in ah i gen ding thu nam li tu-in ah a pai ding hi ta hang hi. The spiritual journey of fasting. Antanna bangzah ta thupi hiam cih pen tuni in ah gen ding hi hang. Hih nam li ah bang hiam cih leh a masa penpen antanna i neih tak ciangin ah bang i phawk ding om hiam cih leh i kisap mahmah, i thuak lah ahih kei zong i phut zawh loh ahi zongin ah i ngaihsut theih loh ahi zongin ah tua mahmah i neih tak ciangah antan ding a thupitna pen Lai Siangtho sungah hong gen ahi hi. A patna antanna na neih tak ciangah bang hong piang hiam cih leh na lungsim, na ngaihsutna hong kihong ding hi ci. Man na sa na uh a, i gil vah le bel pawi bang pai ding a, i gil nak vah le bel i lungsim nak kihon lo ve. I lung bang am dudu kei na, i mu nuam kei hiam, bang hih nuam kei hiam cia, i hih nop mai a bel kithei nawn lo. Tu di, tu i hithiat ding a, thu mah ngaihsunsun le nuam zen maw taw. I lungsim kihon nading, ngaihsut theih nading, i bo ah na nuntakna a kihon theih nading, na cidamna a kihon theih nading, lampi kihon nading ci ni, lampi bing na om uh leh tuni in ah a kihon nading in ah fasting i cih pen na neih uh tak ciangin spiritually sensitive, Kha Siangtho tawh kizop theih nading in ah a sensitive mahmah hun hong pia ding hi ci ve. Sensitive cih bang ciang deih mahmah, na ci na san zong deih, na khan zong a deihna hun khat pen antanna hong pia ding hi. The flesh grows weaker. Antanna na neih tak ciangin na ci na sa pen weak. Dena bang ci, an tam na nek ciangin na ci na sa pen tha nei luai, nek ciangin na ihmut suak ahih kei zong na ngaihsut nop om nawn lo. Tu in ah an na tan tak ciangin nang pen weak, physically weak. Tua laitakah bang ci, the heart becomes softer ci. I lungsim nem zaw hi ci. Tak ciangin more aware of God's presence. Pasian ompihna kideih zaw hi. Tua pen man ka sakna bang hiam cih leh, an khawng i ngawl a, mot ngawl ci kei ni, an tang i cih tak ciang an nek ding nei lo. Kei khat vei, nih vei, thum vei bang tuak ngei, tua an nek lo, an nek ding ka neih lo. Nidang ka sang kah lai Philippines ah an nek ding nei lo ngei ka hi ve. Ka sum om nawn lo. I sum om lo tak ciangin maw, hih i ip sung khawng a sum om lo tak ciangin maw, ei le ei confidence nei nawn lo hi ziau lo. A taktak ah pen tua sum ka neih loh hang ka lawmte pen om ahi ve, amau sponsor ngah a apartment khawng om zihziah in ah, tuni bang tua hong nusia nu Ellen Mang i naunu, i te khawng bang ka lawmte uh ahi ve, tak ciangin hih Gun Pong cite khawng ka lawmte uh, tak ciangin Andrew Seng cite pawl ka lawmte uh, tak ciang Sia Dal Mangte mahmah zong ka panote. Ahi hangin sum i neih loh tak ciang mi inn ah i lut ding nangawn pen i lungsim khat pen bangci dia kisuang takta e, kisuang takta, lut ngam lo pong maw. A nidang a zong i neih laitak a zong a kilut a kine ziauziau pen maw, i neih loh tak cianga ei pen weak hi ta. Kisap nei ngei cih pen kitel ih cianga bang mi lakah zong kimaingal nawn lo. Tua laitakah bang ci, Pasian kiphawk ta hi ve. I sum khawng, i ip khawng a hawm a, i gil a kial tak cianga Pasian kiphawk ta. Hong huh ding zong kuamah om lo, an nek ding zong i neih loh te Pasian kiphawk. Kei bang siang en ni ci leng, antanna a hoihna pen tua tak ka tetti khan ding khat maw. Tua laitakah sponsor om nawn lo, hong huh ding om nawn lo, kuamah om nawn lo. Ka gilkial ta, mi kiangah lah dawk nuam, dawk ngam lo, dawk leng zong kivak lo ding ahi hang hih ngam lo. Bang kiphawk ta hiam cih leh, i physical pen weak ta ih ciangah bang kisam. I ngaihsutna pen weak ta, Kha Siangtho bek kilamen ta hi ve. Tua takah sensitive ta. Gilvah khawng a sum khawng 400 500 khawng tua kha pai leng vel bang kian ding a, tuni nungak kua tawh an ne khawm ding hiam ci a kingaihsun ding ve. Tangval khawng hi ciam maw, kua khawng tai leng, kua tawh ne khawm leng ci khawng nge, tua tuna bang kingaihsun nawn lo. Ei weak ta, nek ne dawn ding nei nawn lo i cia bang kingaihsun ta, aw, Pasian tawh ka kizop loh phamawh ta ei cina. An tang hi ta ka ve. Kei tan nop a tang hi nawn lo. Om lo ei cia tang hi ta hi ve tua. Om lo ei cia tang. Ai ciangah bang ci, prayer garden pai a thu ngen hi ta. Sensitive, Kha Siangtho tawh kizopna pen antanna in a neisak a, i kongkhak a kikhak khempeuh hong hongsak hi. Tua hi ciangah, this is where the spiritual journey begins. Na kha nuntakna lampi pen tua takah hong kipan ding a, na lungsim in a tender and receptive. Tender, maw, chicken tender na ngei na maw, chicken tender pen bang ci, soft mahmah maw. Hia, nip mahmah na pet leng nuam mahmah. Tua banga na lungsim hong nem ding a, receptive, Pasian thu ei zong in a thuhoih thu manpha san nopna, na lungsim hong nem ding hi cih pen hi takah gen hi. Ready to hear what God is saying. Pasian in bang gen nuam hiam cih antanga na om tak cianga phawk ding hi mawk ei. Tua bang na phawk tak cianga, na gilkial tai cianga bang, na lungsim sungah a kisam, expose the heart ci. Na lungsim pen hong kilang kha ta, hong kilang kha ta cih tak ciang bang cia le, pawlkhatte Kha Siangtho kisapna zong kilang kha ta, huhpa kisapna zong kilang kha ta. Tua lo a negative lam gen ni ci leng a kilang ding a kisam pawlkhat zong om thei. Tua ta bang ci, i gilkial ciang bang ci thei a le, impatient. Impatient bang ci, lungtom ta, kilungtom tak cianga pride, kiphatsakna hong om thei. Hih ta bang ciam cia le, self-reliance and arrogance becomes visible without distraction cia ve. Ei le ei a kiphatsakna hong lut, i lungsim hoih lo teng an i tan tak cianga i lungsim man lote zong pawlkhat hong paikhia. Tak cianga selfish desire, inner unease are not longer hidden. I sunga a om pawlkhatte den den a negative side a bang ci, i sunga a om i lungsim, i lungsau lohna i zong in a i lungsim pawlkhatte pen hong kilang kha hi ci ve. Ahi hangin ah tua pen bang hang hiam cih leh, na lungsim sungah a om taktak a kisam kikhelnate hong pusuak hi zaw e. Antan hangin ah tuate hong pusuak hi lo zaw e. I telsiam hia? Ka gilkial ahih manin ah ka heh suaksuak cih pen a man hi lo. Amen. Nang a heh suak mi na hih manin ah a heh suak na hi ve. Antan le antan loh tawh kisai lo. Na gilkial tawh kisai lo. Tua manin ah an na tan tak ciangin na lungsim taktak hong pusuak ahih ciangin bang kisam? Kha Siangtho tawh sensitive, Kha Siangtho tawh kizopna, ahih kei leh kikhelna, na kisap lam pen hong dawk kha hi zaw hi ci-in ah hong gen ahi hi. Hih takah strengthen the will a cihna bang hiam cih leh, tua bangah a kimu lo, a kiselcipnate pen antanna na neih tak ciangin hong dawk kha ahih manin ah tuni-in ah nang bang kisam? Self control grows. Nang le nang kikep zawh nading, hong khantoh nading, Kha Siangtho in hong panpih nading kisam ta. Discipline becomes stronger. Nang le nang kikepcin nading le nang le nang consistent taka Pasian tawh na kizop theih nading ahi zongin ah, nang pen Kha Siangtho na kisap lam, Pasian na kisap lam kithei ta. Tak ciangin ah tua banga na kisapna in ah bang hong puak hiam cih leh, thumanna ah hong puak ding hi ci-in ah hih tak hong gen ahi. This is the spiritual training of the inner person, the spiritual training. Antanna in ah kha lamah training, nang sungah nang neih nading, mi a ding hi lo, nang a dinga training hi a. The will submits and learn to know God rather than fleshly impulse. Nang i ngaihsutna, nang i deihna in ah Pasian i nasep nadinga tu-in ah nang a khuan pia ta, a hun pia ta hi a. Tua in ah nang i ci le sa nuntakna ultungsak zaw hi lo a, Pasian i thu le late na ultungsak ding le na nuntakpih nading pen a kisapna hih takah hong suak kha ahi hi ci-in ah hih takah na gen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gennopna a thubulpi in ah bang hiam cih leh antanna i neih ding pen bang hang kisam hiam cih pen thukhan gen lai ni in ah hih takah the Day of Atonement, hih pen a thupi mahmah, a thupi mahmah a point pen the Day of Atonement, the call to afflict the soul. Bang hanga hun nununga Pasian mite in ah antan thunget ding kisam hiam? The Day of Atonement cih pen kum khat a khatvei Israel mite in ah mawhna pulakna le mawh maisakna a ngah nadinga a bawl uh hi. Leviticus 16 sung na en lecin once each year ci ve. Tua laitakin ah Pasian i mawh maisakna le Pasian tawh kalsuan khawm ding, a kei le Pasian i thupha ngah ding a deihte in ah bang hi uh hiam cih leh amau hi a time of deep heart searching. Amau i lungsim sungah Pasian a deihna a kisap zahzah uh koi banga na pulak uh hiam cih leh afflict their souls a cih tak ciangin ah hih tak bang hiam cih leh kiniamkhiatna lak uh hi ci ve. Mawhmaina le tua Pasian i mawhmaisakna a kisamte in ah mawhmaina kisam ahih manin ah amau pen kiniamkhiatna pen bang tawh na lak uh hiam cih leh antanna tawh tua ni-in ah na lak uh hi ci ve. Tua pen the Day of Atonement. Tun Seventh Day Adventist pawlpite in i up pen bang the Day of Atonement pen Jesu in ah vantungah siampi hong sepsak hun a kipan a the Day of Atonement pen tun a pai a ve. Investigative judgment i cih Pasian i thukhenna pen kipan ta ahih cianga Jesu in ah Pasian taklam a tu in ah siampi a sep laitakin ah hih hun pen Jesu hong pai dong pen bang hiam cih leh the Day of Atonement ahi ve. Kum khat, Israel mite in kum khat a khatvei a bawl uh hun ahih manin ah ei tua laitakah a nungtate in zong bang kisam hiam cih leh antanna tawh i lungsim sungah Pasian i deihna, mawhmaina i kisapnate, i mawhnate pulak ding a kisapnate tua pen laka i om ding pen kisam hi. Ei Seventh Day Adventist te tun ah Pasian thukhenna pen kipan ta, the Day of Atonement thukhenna sungah a lutlut ta hi hang cih siampipa nasep a om laitakin ah tuni in ah eite in bang kisam hiam cih leh i kisap mahmah thu ah antanna tawh thungetna tawh i pai kei leh hi thei nawn lo. Israel mite in ah siampipa i thukhenna ahi zongin siampipa in mawhmai mawhmai lo cih pen a pualamah ngak uh a, amaute in ah antanna tawh thungetna tawh a mawhnate pulak uh in ah a om laitak mah banga tu laitak hun a mite in zong Jesu pen kongbiang pana a kongkhak pana hong paikhia ta, tu in ah leitungah hong pai ding hun laitakin ah eite a ngakte in ah bang i hih ding kul? I mawhnate pulak ding, tak cianga antang ding, kiniamkhiatna antanna tawh lak ding i cih tak ciangin ah antang ding cih ngetngatna zong hi pah lo in ah bang hiam cih leh hih takah antanna i a deihna pen bang hiam cih leh kiniamkhiatna, humble yourself deeply before God. Kiniamkhiatna lakna tawh ci. Kiniamkhiatna kilak pen bangci, ei le kiniamkhiatna kilak thei maw? Ei den a gen mah banga i gil i khial tak cianga i hehnate, ahih kei zongin ah i lung a sau lohnate pen kuate in ah khansa a, innkuanpihte in khansa ve maw? A tua mah banga tuni in ah eite pen lungnem ding in ah humble ding i cih tak cianga bang hiam cih leh i kim i pamte i hong muhna ah, ahi zongin ah innkuanpihte muhna tua ci kha i hih leh, ahi zongin ah Pasian mite lakah tua ci kha i hih leh, tuni in ah siampipa biakbuk sung pana hong paikhiat ma, Jesu vantung pana hong tuah ma eite zong kisik in ah kiniamkhiat in ah i mawhnate thei in ah pulak in ah Pasian tawh kizom in ah Pasian i ngak ding thupi maw? Pasian i ngak ding thupi, Jesu i ngak ding thupi hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Antanna i cih pen spiritually awake, spiritually sensitive, Kha Siangtho tawh kizop nading, Kha Siangtho i hong lamlahna theih nadinga antanna kisam mahmah. Tua i cih mah banga i theih lohnate koi banga phu ding ci-a Pasian i lamlahna i deih leh antanna tawh kiniamkhiat taka thu i nget ding kisam. Science lamah pai ni ci leng, leitung thu tawh pai ni ci leng, hih takah neurosurgeon khuak lam tawh doctor ahi Mark Mattson a cih pa, John Hopkins i cih pen a nasia mahmah. Zani Facebook en le ei mite khat zong John Hopkins pana USA ah maw, nurse a man khat om ahi ve. Hih pen a nasia mahmah. Medical school khat pana pan bang hiam, bang gen hiam cih leh, fasting improves brain function. Tak ciangah bang ci lai? Stress resistance, echoing the spiritual clarity ci ve. Antanna i neih le i khuak taina, i khuak zatna Pasian in hong zat theih nading zong kihong ding a, i stress zong hong tawm zaw ding. Stress pen thei ni maw, mi khempeuh in ah thei ni maw? Lungkhamna, lungbuaina tampi tak, lungkatna tampi tak, tuate khempeuh hong tawm ding a, spiritual clarity described throughout scripture. Lai Siangtho in hong gente pen Kha Siangtho tungtawn in ah tel theihna le na nuntakna zat theihna le na mazan nading, koi banga kalsuan nading cih pen kimu kha ding hi ci-in ah hih tak hong gen ahi. Tua manin ah tuni in ah koi banga kipan ding? Antanna pen kipathuai mahmah. Bang hang hiam cih leh eite pen 1844 kum pana investigative judgment, the Day of Atonement a kipan hi ta. Israel mite zong tua sunga antang in ah Topa tawh kizop nading in ah kiniamkhiat takah a om mah bangah eite zong tu-in ah i om hun ta hi cih tuni-in ah lang nuam ka hih manin ah, tuni-in ah a patna in ah ni bup na tan zawh kei leh bang hiam cih, skip a meal, zingsang khat tawh kipan ding. Maw, practical taka kigen ni. Tu zing bang Sabbath ni ciangah zingsang khawng buai lua liang in ah a taktak in ah an wan loh ding thupi zaw. Naupang neite bel thu khat maw, ei upate bang pen zingsang an ngawl ding in ah Pasian tawh kizopna nei thei ding. Tua i zawh khit tak ciangin ah 24 hour, nai 24 nei ding. Set the time aside for prayer, reflection, Pasian tawh kizopna nei ding. Pasian tawh kizopna i neih tak ciangin, Pasian tawh dialogue i neih kul. Mihingte in ah khat veivei tak ciangin ah legalism, thukham hi, ei kei zong in ah, a tua pen bang hiam, mihingte Pasian thuneihsak luatna, ei kei leh Pasian ki-upsak luatna hi khanteh a ci zong pawlkhat om, ei hang hih pen hi het lo. Bang hang hiam cih leh antanna i cih in ah bang ci hiam cih leh, Lord, Topa aw, my desire do not rule me, you do. Kei deihna, kei ci le sa ken nei keng, nang Kha Siangtho in ah kei hong uk in ci a, Jesu Kha Siangtho Pasian pen thupiakna hi ci. Philippians a lian 4:13 sungah bang ci, I can do all things through Christ who strengthen me. Dena i gen masak mah bangin ah leitungah en pen bel an le tuite a hoih theithei tente tawh nungta dingin ah, tuate in ah eite thakhauhna hong pia ding, pilna siamna hong pia ding kisa kha ahi hang. Lai Siangtho sungah, Philippi sungah bang na gen a, na khempeuh Jesu tawh gualzawhna ka ngah ding hi ci-in ah Lai Siangtho sung gen ahi. Tua manin ah antanna i cih pen tua banga antang ngiat ding ci-a aana dan hi lo zaw in ah, bang hi zaw hiam cih leh, Pasian, Jesu Khazih ka nuntakna hong bawlpa, ka nuntakna hong uk Pasian hi. Kei deihna, kei sapnate, kei utna, kei duhnate ken uk keng, Topa aw, nang hong uk in, ci-a thupiakna hi ci. Tua banga hun zang leng Pasian in i muh ngei lohnate tampi musak ding, i theih ngei lohnate hong theisak ding. Kongkhak tampi tak a kihong nai lote, psychologist ten, science te nangawn zong na khuak kihong ding hi ci lai cianga, khuak kihon nading, kha tawh, leitung thu tawh kihon nading pen antanna pen hoih mahmah hi. Tu-in ah a tawpna in ah, ma Pa Dong in ah bel a tawpna khit tak ciangin ah bangmah gen nawn kei na ci mah bang a maw. Ellen White in ah Council on Diets and Food ci maw. Hih nek le dawn thu tawh kisai a cian hong piakna bang, a thu hong piakna bang na gen hiam cih leh, hih laibu, laimai 188 sungah bang na gen hiam cih leh, tu-a kipan hun bei dong Pasian mite pen nuntakna a khiatna om zawsem le pilvang zawsem ding uh a, amau pilna tungah kinga lo in amau makaipipa pilna, maw, amau i makaipipa pilna Jesu tung kinga zaw ding uh hi. An ngawl thungetna ding ni khenkhat a khenkhia ding uh ahi hi, ci. Ei pilna tungah kinga lo a, ei pilna ah i kingak a, tua ciang pha na hih leh, antanna tawh kei pilna suang kei ngei Topa, nang Kha Siangtho tawh, nang thu bek tawh nungta ahi pa in ah, nang tuni-in ah hong makaisak nuam ing ei ci-a i lahna, Israel mite in zong biakbuk mai-ah Topa mawhmaina a ngah theih nadinga a ngak mah banga, ei tu laitak hun nununga a nungtate in zong an ngawlna, antanna tawh, thungetna tawh nei-a Pasian i kipiak leh, tuni-in ah Topa in ah i mang vangsak dinga, i theih lohna tampi tak tua ciang i theih zong nasia mahmah khin ahih leh, Topa, ka theihna khempeuh, ka pumpi, mate, na khempeuh nang a hi ci-in ah antanna tawh tuni-in ah i ap leh, tua sangin ah mazang zaw lai ding hi hang ci pen hong gen a. Hi taka psychologist Doctor Kelly McGonigal a cih pan zong bang na gen hiam cih leh, aligning with the biblical principle that disciplining appetite trains the will ci ve. Hih antanna i cihna alignment checkna hi ci. Pasian thu tawh alignment, tu-in ah na mawtaw peite uh kitang kei leh koi ah pai na hi uh a, alignment check hi ve uh cin maw. Tuni antanna tawh i check kul hi ci se ve. Antanna na neih ngei kei uh leh alignment check ngei lo hi ci. Alignment check ngei kua. Tua manin ah antanna tawh Pasian i ki-ap tak ciangin alignment checkna hi a, i mawtaw peite a soih tak ciangin alignment check a, 150 bang i piak dan a, tuni-in ah antanna i neih tak ciang Pasian Kha Siangtho, Pasian thu le la tawh tuni alignment checkna hi a, vantung pan pai Kha Siangtho pilna ahi zongin ah, leitungah na theih zawh loh thu tampi takte Pasian in ah hong theisak ding a, nihveina hong pai nading a na ngakna, dawimangpa khemnate ah na gualzawh nading a, tuni-in ah Pasian in ah hih zatui hoih, hih thip hoih, hih thu hoih hong pia ahih manin ah tuni-in ah Pasian tate hih takah om khempeuhte in ah Topa tawh kalsuan khawm a, Topa tawh a nungta khawm a, Topa aw, kote in ah an le tui bek tawh a nungta hi kei ung, nangma kam pan a hong pai Kha tawh, Kha Siangtho na kammal tawh a nungta i hi ung cih i lahna antanna tawh kilak hi a, tua tungtawn in ah Topa in ah i vekpi tungah thupha tampi tak hong pia ding hi ci-in ah tu-in ah i upna hi a, Topa in ah a za ngai khempeuhte tungah thupha hong pia ciat ta hen.